Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al-mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Amma ba' an. Puji syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Atas limpahan rahmat, taufik dan hidayah yang Allah berikan kepada kita Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan keberkahan dalam hidup kita sehingga kita bahagia di dunia dan di akhirat. Wad dan salam kepada Nabi kita Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan sunnah dan syariat yang dibawanya dapat kita amalkan. Pada akhirnya nanti di Yomil Kiamah, kita tergolong menjadi umat yang mendapatkan syafaat dari beliau. Amin ya Rabbal Alamin. Sahabat-sahabatku semua, alam yang terbentang luas adalah merupakan bahagian karunia yang Allah anugerahkan kepada kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tentunya memiliki rasa syukur yang tinggi sehingga setiap nikmat dan karunia yang Allah berikan itu dapat menjadikan kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan dekat kepada sesama manusia sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Allah berfirman di dalam surah An-Nahl di ayat yang ke-18 A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innallaha la ghafurur rahim. Subhanallahu alazim. Dan jika kamu menghitung nikmat Allah, niscaya kamu tidak akan mampu menghitungnya. Sungguh Allah benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau kita menyadari betapa banyaknya nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita Tidak lagi pantas kita mengeluh dan berkeluh kesah Hanya saja terkadang manusia ini tidak pandai mensyukuri nikmat yang sudah Allah berikan Padahal Allah subhanahu wa ta'ala sudah menjanjikan Lain syakartum la azidannakum Sekiranya kamu bersyukur nikmatku ku tambah kata Allah Walain kafartum inna azabila syadidik dan jika kamu kufur, sesungguhnya azabku sangat pedih. Sahabat-sahabatku yang dimuliakan Allah. Ingatlah, seberapa banyak pun kekayaan yang kita miliki. Semua itu akan kita tinggalkan. Kita tidak akan membawa apapun ketika kembali kepada Allah Subhanahu SWT. Kecuali amal ibadah yang pernah kita lakukan di kala hidup. Infak, wakaf dan sodakoh maka itulah yang akan menjadi bekal kita nanti ketika kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa amma man a'ta wa wa saddaqo bil husna yusra. Adapun orang yang memberikan hartanya di jalan Allah dan bertakwa serta membenarkan adanya pahala yang terbaik maka kami nanti akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. mulianya janji Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang gemar berinfak dan bersedekah dan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, Allah menjanjikan pahala yang terbaik yaitu surga yang penuh dengan kenikmatan dan kebahagiaan. Yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan jalan yang mudah dari setiap urusan, dari setiap persoalan yang dihadapi. Untuk itu, kepada kita sebagai hamba Allah yang beriman dan bertakwa kepadanya, bagaimana kita mampu menyisihkan dari sebagian rezeki yang Allah anugerahkan kepada kita, untuk bekal kita nanti ketika kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita harus ingat, kehidupan dunia hanyalah sementara. kesenangan dunia hanyalah semu belaka. Kita hanya bisa memandang, tapi kita terkadang tidak bisa menikmati. Kita bisa memegang, tetapi kita tidak bisa memiliki. Karena apa yang kita punya hari ini adalah merupakan amanah dan titipan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Bila mana amanah dan titipan itu kita pergunakan dengan baik di jalan Allah, Maka itulah nanti yang bisa menjadi bekal kita ketika kembali kepadanya Tapi jika amanah dan titipan Allah itu Tidak kita pergunakan dan kita belanjakan di jalan Allah Maka di saat ruh dan jasad kita nanti berpisah Maka semuanya akan kita tinggalkan dan kita lepas Semuanya akan berpindah tangan dan akan dibalik namakan Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala dalam hadis yang bersumber dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la hasada illa bisnatain rajulun atahu Allahul al Quran fa yaqumu bihi ana laili wa ana an-nahar wa rajulun atahu Allahu malan fa huwa yunfikuhu laili wa ana an-nahar muttafaqun alaih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan tidak ada iri hati yang diperbolehkan kecuali dalam dua hal. Yaitu, seseorang yang diberikan pengertian tentang Al-Quran oleh Allah, kemudian ia pergunakan sebagai pedoman hidupnya, baik pada waktu malam maupun siang. Dan yang kedua, seseorang yang dikaruniakan oleh Allah harta kepadanya, kemudian ia menafkahkannya pada waktu malam maupun pada waktu siang. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari terus kita melakukan ibadah. untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan berbagilah dari rezeki yang Allah berikan sebagai bekal yang akan kita bawa nanti ketika kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita akan menjadi orang yang beruntung. Sahabat-sahabat semua, demikianlah mudah-mudahan kata-kata hikmah ini ada manfaatnya buat kita semua. Semoga Allah senantiasa mengucurkan keberkahan, ridho dan maghfirahnya kepada kita semua. اخير الكلام والله ما فيك الى طارق السلام عليكم ورحمه الله وبركاته